Ugalino. Shooter si Idol. Ugalino na naman. Basket back to back kay Alino. Idol, rebound ni Ugalino. Grabe, ang laki nito. Tumatakbo na mabilis. Ugalino pumuwersa, basket. Ugalino. Pull up. Basket na naman kay Ugalino. Magaling siya Ugalino. Ito si Ugalino. Shooter talaga si Idol. Grabe, napaka-solid mo Ugalino. Ugalino, grabe ito. May shooting yan. Bang! Grabe ka Ugalino. Ang lupit mo. Tapos si Ugalino na open. Game ball tayo, game ball. Tinapos ni Ugalino. 15 no. Grabe talaga shooting nito. Ugalino. Nice pass. Open dito. Nice na naman, nice pass. Ugalino, basket na naman. All. Grabe naman si Ugalino. Ugalino na naman. Ugalino na naman, basket. Grabe naman yon. Nice pass.